Goes back, I kiss you. Teşekkur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dünya barışı diliyoruz. Yurtta sulh, cihanda sulh. O ne güzel.